went to throw the food. Alex, look at this boy. Warn this boy. The food that Comfort kept for you, just carry that food, go and pour and came back to tell the lie that he was falling down. I asked him whether since, warn him o, as I am coming back to this house again, I don't want to tolerate all that nonsense. If he continue with this life, this house will not contain him. It will not contain him with me. Make I no come back. Just warn him. I say warn him. I say warn this boy. You no even allow make e land. You come Just warn him because I will not tolerate all this nonsense. I tell you wetin happen. You dey craze? That time when me I close gate now, I say make I carry that food go inside. I slide for tiles now. Odogwu, I almost break my head. You are telling lies. You are telling lies. Eh? Why didn't I almost break my leg. Auntie, allow me make I talk wetin I dey talk give Odogwu now. Auntie, how me I go take get mind carry food wey dem spend money cook go pour like that now? You pour it. You pour it. You used to tell lies. Is there any day that you fall down with your own food, the food that you want to eat? Eh? You are telling lies. You said the truth. You're lying. Wetin be your problem? You want to waste food. I don't have any problem. Warn him. Wetin be your problem? Yes, yes, yes. Better carry that thing and go away from me. You allow me this person rest now. This person is just coming back now. You don't know what he went, whether it was very hectic now. You allow me this person rest now. Person just dey come back now. There's something I want to report to you. I'm sorry that you're just coming back now. I know if you go inside, you might not be able to come out again this evening. The food I kept for you, Traffic went and threw that food away. I sighted him through the window. I was even forced to do a video and post on your page. Though you asked me not to post any video there again. He went to throw the food away. Alex, look at this boy. Warn this boy. The food that Comfort kept for you, just carry that food, go and pour and came back to tell the lie that he was falling down. I asked him whether since he was here in this house, is there any day that he fall down with his own food? Warn him o, as I am coming back to this house again, I don't want to tolerate all that nonsense. If he continue with this life, this house will not contain him. It will not contain him with me. Make I no come back. Just warn him. I say warn him. I say warn this boy. You no even allow make e land. You come Just warn him because I will not tolerate all this nonsense in this house. This your house is my own house. Warn him. Don start o. I don't start anything, but just warn this boy. You don start. Warn him first. Person just come give me. You no even allow me ask person when you no even allow me ask wetin happen. Next thing begin come begin dey shout. No. I have to warn. I tell you to warn him. After this, I will not have time to talk to you again. Warn him. Make I talk wetin I wan talk, or make I comot? Talk wetin you wan talk to him. Warn him. That is what I want you to do. I don't know what is wrong with him with this Comfort. Wetin happen? That time wey me I close gate now. If I go that place, make I go check that phone, make I no see that phone, make I come outside. Make this thing wey I hear, make e no be true. Odogwu, make I tell you wetin happen. You dey craze? That time wey me I close gate now, I say make I carry that food go inside. I slide for tiles now. Odogwu, I almost break my head. You are telling lies. You are telling lies. Eh? Why didn't I almost break my leg. Auntie, allow me make I talk wetin I dey talk give Odogwu now. Auntie, how me I go take get mind carry food wey dem spend money cook go pour like that now? You pour it. You pour it. You used to tell lies. Is there any day that you fall down with your own food, the food that you want to eat? Eh? You are telling lies. You said the truth. You're lying. Wetin be your problem? You want to waste food. I don't have any problem. Warn him. Wetin be your problem? Why you no allow make I talk wetin I wan talk? Talk to him. Carry am talk. Talk wetin I wan talk. Ah, what kind of nonsense is this one? Auntie, why you dey talk like this now? What does this Comfort do to you? Eh? You hate Comfort. You don't even. I thought that you have changed. Auntie, why you dey talk like this now? Auntie, at my age, you think say me I fit get mind carry food wey dem use money cook go pour for outside? So make me I leave food. You pour it. You pour that. So I hold food for hand. I slide, so make I The Bible says we should tell go break my eyes. The truth will set us free. Eh? Don't tell lies. You pour that food. Why didn't you come and call me to come and see? Auntie, I was not. Auntie, I tell you say make you go check that gutter now. What, I no go see that plate now? Nothing, nothing. Why are you talking like this now, auntie? You go and pour that food. That is a very dubious life.